Ampeu ye kiu toi kije kela igholono pikla tsülo. Ningu kümtsa paje sheni nolo. Kughengu, ni kukuphu ye Ampeu lono ighicheni. Pano kungugha eno ayeghi loke. Ni mlo kuchopu pesü Ampeu sheni. Pau akümza pukümla kümtsü ninguno pitsüni. O shishi akiqheu lo, o ghenguno ningu ye alu kikhi alu vini. Ayeghi eno tipau lo akiu jeli kümtsü Ampeu ke. Ayekha eno tipau lo kha kimi kümtsü pau ke. Khuno Ampeu naghutolo iku küzüpukia. Khuno no aumthe, amlomthe, kichileu lo ope qhipe mla chemo, momu pishi kikhi tsa pikhi chemo keno, panongu no tishi lunani. Ighilo, ningu itsaqi püzü pamlani ke. Ningu Ampeu, ni lo kiu zülo khokhini ke. Pa ye ni lo. Ningu ye pa tsüni kümzami timi qo ke. Eno pano tuchomjo chekemi, chekiu lo jike. Ishi tsala lo, nongu no pa sütsa hi chulu lo. Nongu mlo mkamghai kevi lo. Ningu ghutla-ki agi pishi khoni. Alhou tsana ishi pe ani. Khu khumu tighithi aghi ye. Ilau ighe no yelu lo. Nongu akho kimshi khapu lhove kimiqo kümtsü ilau ighi lo. Ino nongu kulo khitsini ke. Nongu akipimi khitsipeni ke lajua kimiqo Jisü lau ighi lo. Jisü no ishi pe ani, ino no kipimi khitsini. Alhou no shipivi tsini ke, pani kitelo kusü ani. Alhou no pa mla peni ke ku ani, ighi lo, ningu alo kivi shi, ali lono akighi lono pa mlani. O Alhou, ni mlo kutolu vai. Ni no ale vechono oshekhini ke ghenguno kutolu vai. Akighini vechono oputsani ke kuto ani. Eno Alhou tsa vecho osütsa inini. Alhou gilo jupko no, ni mlo, ni kümto, ni nglo kümtsü pesü Alhou shekhe mlani ke pinong küsani, ni kümtsü kükha no hukuthu kighini shilveni. Alhou she, Ampeu oshikimithi ani. Atsala kivi, atqhodo kivi pesü ni kümgha tsü ke oshikimithi ani. Ayekha kümtsü lo küpülümi no, tugha khani tsala pa ye. Akimithi tsala ipi püzü no ghi. Kümqo kutbo no oshekhe ohuthu akeu dolo. Ni pelo no ghi aküxüpu totsü ipa shuluaghi no. Ochine kimthe khaghi ipa lo omlal peni ye ni saighi tsü ke akiqheu lono shikimthi ke pesü no otsa ani. No ye shekhe küzü, no ye mla küzü, no ye kihi küzü pu ke. Ningu no kükha kutbo püzü no ghi oshekheni ke kuto ani. Hami ye, aksü ghenguno, ochine ki kimthe khagholo ighi mlava ikemu, pütüta ala nongu püzü no ghi, Ampeu sasü kuposhu ani. Nono panongu aghi nono kümgha tsü lo ani. Amlo lono ipi ghi, ni mlo kükümsü kümtsü mthemi ghi shi ghi, o sasü kuposhu lupelo. Hele ighi akeu ye, ni jajo shini ke ghenguno kumwe. Ni no pilo ani shilo ani ke ghenguno kumwe, ikemu Ampeu. Nono ni lho ke ghenguno, ni no Alhou pula akeu tipaye kucho ke ghenguno. Agi gihu pesü no otsüni ke, osümsani ke ghenguno ighi ani, nono ni kümgha tsü lo ani. Aküpüghü pe tsani sha kimi kümtsü ongagha pesü no petsü lo. Ni küktsü Ampeu alo kütsü lono ongagha pesü no ghi nono petsü püzü pa vecho no aküxüpu tsa pesü ni lo lo jeno, o ni ghungu khiti püxü tsü chekeu toi. Itaghi atsa pi Ampeu keu Alhou tsa pesü küsa jeni shani keno. O atsa tipa vecho no akhine tomo chimo keu ni tsügha pesü aki kukhulu pe kepu shi nono kümgha tsü ongagha pesü petsüni mapi ovla la jani. Ningu hile kutolu vai, ni kükümsü mlo kümtsü khakhi püzü otsülu pe kepu shi kümgha tsü peni. Ajeno kho ighi ke kumoi, kimu Ampeu angu lono shi huthulu omlal pe kepu shi kümgha tsüni mapi. Alhou ghungu kimi itheno kutin kishikha shi tsülo pi, ni Ampeu Jisü Khristo vecho ni palula inkulu vani. Amen. Alhou she. Alhou she. Kuho iloghil vekimi kümtsü lo Khristo iqemo keu kikime lo kivi petha pesü tsani. Alo kivi shi nongu kümtsü sasü lo ani. Ningu ithe kükha no ale vecho no Alhou she kheni shani. Ale akikihi akhekini no tsügho. Ale akikihi akhekini no tsügho. Ningu kümtsü puthuguni. Shikimthi qaveni. Ukuthu kümla do. Angwa gha shipe ithave keu lo alono li qeliu shou eno li tsakipela lau shi küma keu shilupeni. Ithe aküpüghü pala akeu toi akümla gho kighini ino yento achumi ghato akighini mqo. Deacon ushers qo shikimthi alo kini gho pek service paghi peni shani eno. Tipa shelo ino yento achumi vecheono akighini shiluvesü peni ke ado keu pesütsani. Ale akikhi 233. kucho kela ina akimchi kümla wala ki kini ange shi pesü vetsüni. Awo jel keu jelo no alo mla ani Hotovi Sümi 5000. Anuli qo exam süni akeu ghenguno akighini la juani Middle Colony. Apuje niküsü kulu keu jelo no kükümgha la juani. Scholarship ithulu keu lono alo mla ani. Hika Aye High School Colony, rupees 600. Aki kakhilu keu jelo no rupees 5000. Sütsani Mr. and Mrs. Tohoi Awomi and family. Nikomi sina kunoqo February khila apun tsala ikhila sasük shola inge nakutlaki nong ala kuthos menshani February khila apun tsala shila kemi. Alhou küpüghü hami müsüsü keu ghenguno ishi nongu ele puthugho lo ani pekini, Alhou nono kümtsü kümgha tsüpeni, eno kümtsü züqho shi akighi shini. Akughushu Lhou, aje kipi Lhou, pulapuzü lo ukikimiye ningu ghenguno akümtsa pike, oshikimthe, aighi hipau lo nono ningu lhope pu pa tsükeu ye, okimiji kije shena, ningu lhope pu pa nike. Timi kunoqo no okimiji ithena, aküpülü vecheo no, ohuthu omla, shikimthe keu otsa chengena, kümtsü küma keu shilupeniu. Atsala hipau lo, nikuhomi, küpülümi, apunoqo azanoqo lhothemi, aitani khije hina. Akimthe tsala hipau lo, ighena, ochiliki okümla kila, oshe ohuthu omla inkena, omlo kikhi kükümgha, pano kümtsü shopu tsüpeniu. Alhou she akivi Jisü oshikimthi. Nono, aighi hipau lo, ningu kümgha tsükeu ye pikhamlae. Impio, ikemu ningu ye, tila pesü omla achenike. Ikeghi no ye, ningu kümla gho hipau, ighono akukupu shi, amiksho shi ikhilu tsa achenike. Oshikimthe, sina, küpülümi khije hina. Alatho khalano kümgha tsükeu. Business lana, service lana, BJP ghi lana, maye akelo lono pekighi, thime jeli khije pesü, pulo pini ye, aküpülü lana, Ampeu Ilho okizila seghilba kena, kümtsü sho, nono kümgha tsüpeniu, oshikimthi. Hili sina akimchi shighi, alatho khalana, Ampeu, okizila shiphevae, nono ithivae. Ampeu, panongu kimiji, panongu küpüghü, panongu kipo, panongu küxüla, alo küma keu shilupeniu, oshikimthi. Nono panongu kümla gho ikhilu tsana, omlikhi panongu shoju kutsüpeniu, oshikimthi. Ampeu no ye, kaha keu ghenguno, kimpela no omla shepe moe, kemo. Ayeghi lo thime kümtsü nono lhokhe ke, ou ke, kemo. Kimpela no ghi, omla shepe keu ye, nono kümgha tsükeu lo. Oshikimthe ipi, omla keu, eno ohuthu keu, shipeni shikeu, nono ishi. Ou timiqo kümla gho ikhilu tsü eno. Omla penike aza kütsü kije tsüke, oshikimthi. Khije na, akümla gho pesü omla va kena, aka kini pesü otsü va kena. Aka kini tsüvena, ni ghungu ye khamla vena seke. Kunga ye kipela, apila isana chupha keu ala, ka kini peksa inkihu, tipau kükümgha saje ighimla vena seke. Kümtsü na aküpülü vecheo no, kunga ye kipela ilolupeniu, oshikimthe. Ampeu, ayeghi hipau lo kha kela timiye kupu khamla keu, okizila, tomo chimo ke aghi pinamu. Otsana, hipau kümtsü shikimthe tsana. Ampeu, hipau kümtsü pesü okhache kighila, sighiva ke. Alhou tsana hipau kümtsü shikimthe tsana. Hi pe thakim kümtsü pele na ghi, aküpülü vecheo no, pe thalu pelo, okaphu, oye kipe pe kokishenke no, mlalu pelo, pughulu pelo, oshikimthe. Ampeu, nono akümla gho hipau kümtsü omle kishi ikhilu tsana, sina, omla vekemi kümtsü sho, nono, kümgha tsü kupus penike, oshikimthe ani. Itaghi nako, teshi, ole yukhai kuye, Akhe hipau lo khunoqo apaza Alhou khe jehina. Apun tsala, apun kheto la ankena. Impio, nono pano kümtsü khe ithani, impio. Nono amlo lo müsü tsa keu hipau ye kukela lakhi ye, akimiji aghilu ke, tighono. Panongu pele neghi, ampe tola ke toi, asala tola ke toi, taghi khi toi, aghi pala. Nono panongu khe, lopu pa ankena, tipu, ashakha tomo ke tola, Alhou kikimiye kiche khole chelu pelo. Ighi keu mpe tsala laghi, atsala hi toi keu lo silo ne, shikimthi keu otsül penke, khenchani. Sina ningu amla lakhi shipu, akümla gho hipau pesü, onekte la sü keu lono ikhiltsü. Eno, ojan khije, okhi la puthuangi, kümtsü khü pesü ula khetseghi. Ningu amla lakhi shipu, akini kimji bo kümtsü pesü. Jisü ni kime chekeu, jala na apalo, tokul kümatme khüjin khane. Amen. Alhou she. Angwa gha shi inikhuve keu la lono paqeu küxü kibo la lau shi küma keu shi tsüpeni. Akübo la ketoi akimchi le Loki Vista ado keu pesü panongu tsüluveni ani. Jesheni ha. akishele vecheo Alhou je shekhe vesü keu lo Alhou no aza noqo küxü kibo kümtsü shou küma keu shisüpeni. Ithe Bible kipi ili alokali chopi Alhou tsa pisülu benke ado kivi pesü tsani. Alhou she. Ampeu Alhou shikimthi ani atughu do kivi pesü kümgha tsü keghenguno. Aküpüghü lo Jisü ke alo kivi shi küpülümko ghizülo puthugho luve ani. Nethini gholo juno pisini shiakeu kuchou yesü. Atughu Corinthian mi akedo 3 ajo 3 lono 7. Kuchou yesü aqau lono pisini shiani. Kughengu nongu ye inapüghami khemlo kha phike. Kughou nongu dolo ani kushu eno mtomu shukeu ani keno, nongu ye inapüghami akhemi kekumo keshia. Eno inapüghami papi lono kha ani kekumo keshia. Kughengu nongu gholo khamino niye Paul laumi ke ipi aye, kütami khamino niye Apollo laumi ke ipi keu huye nongu ye inapüghami papi kekumo keshia. Ma ye Apollo ye kushikemi eno Paul ye kushikemi kea. Ningu ye aqemi qo ke, Ampeu no pütüta shelo akümla pu kutope tsüpani eno ningu vecheo nongu no pululu ke. Ina abo shosü Apollo no azü püsü ke, ikemu abo thu kulupu ye, abo thu lupe keu ye Alhou no ke. Ikehu shosü keu pina, azü püsü keu pinamu akhoto kumoe. Ikemu Alhou likhi no akhoto ke, kughengu pano abo thu lupe ke. Alhou she. Alhou tsa mütsümishei pisülu keu lo Alhou no aqheliu shou Alhou shi küma keu shisüpeni. Ithe ye Alhou tsa ighiva atsapiu ino nivukhu vi jimo akeu. The Alhou tsa pilu benke ado kivi kupukuno pesü Alhou qheu tsüve ani. Alhou she. Au shi local kimiye cheki qo lagi au pekheju. Hepam qolo nongu au shi local kimiye chemo yo. Shiktsüp dila ajou no ti Christmas la phloi begin na aghamna au tsüke, kempe lo ghimla venue garna au phedake buka. Sumogho ye ti aghile shi Bolero noqo ye ti au phedalve cheni mu gari tau ye ta au phedankeu, shoksükeu ne ti au khive pu ilo ghi shiktsüp dil na. Ithiküzü no ilo ghi au pe ilo ghi tse. Ike, ikju argument puno ti apu tamau vila au hipau ningu, tete ajo chuku chupu ngo aphila na hekhe chuvenge, anilella, pau taste tipau flavor ithulu masa yulai. Hekhe velo, epikela ninga aitiu ampe pungsha yu kivna na au kholo na pe piu la ngwa ke choi. Ena ta kirin lo ba ke khubi gela, ya. Na ha au kho pesi la ku shenge ninga gela. Hekhi mopi. Hebo pa da amtamau sasü ti küsü khape sü ti pana pe pi la ngwa wa yena epna. Amtamau. Pana jwa nye ba nye. Au hekhi kelo ino jwa nye ba nye choi. Ningu khu na Alhou ghizüla itsikul poti. Alhou no ningu kümtsü ithulu ani ne. Ti khelim ko ite atsa pe ma wana shi, ne pa ye ti ICU ba nge choi. Ino ra nge hu ba nge ti. Alhou no panhe ti no ningu kümtsü ithulu ani ne. Ningu küxü, ningu mlo, ningu tukhotugho, ni kükümsü, timnei thilu khamo keu, kütami na, ikimnei nipu na, kisüghüla pala khu na gela ithimo keu angim, Alhou no ningu kümtsü ithulu ani ne. Ikehu, he Alhou kümla kile logho ba kümsü lhoksa na, ayeghi la khinya lhaya na ni kükümsü ni mlo nyeti na chagha sa keu lai. Alhou no ningu ithulu ani kula ki ningu kümtsü, pütü ta shikimthe keu kirin shive, ina hili, kütsüne shange, ado kite kütsüne alam ta kemu ina pagha tsa piva ya nong la kum shimana cho, ikeu ighengu ghin kus, pu ningu kümtsü ala shikhan keu lai. Aqo shokutla ki ikhonhe akighini shiluveni. Alhou she, Alhou akiviu akiqheu, o shikimthi, o kikimiye küpükini pesü nilawa tsüna. Isunani kümgha tsülo. Ayeghi lo thime kutomo ni kükümsü puna keu ani, ni mlo puna keu ani. Ikemu nono ni ju ithulu ani ke. O ni kipimi ni khine ni kükümsü mlo pichi puna keu tipaqo kümtsü likhive tsüpüzü. Ningu ye Kristo küpülümi kukuhou keghenguno amlo akükümsü, akükhümthe mthe shipüzü, o tsa hipaqo ini lukela, ningu kümtsü kümgha khatsüpeni. O ngwa akimtheu no, ningu kümtsü lolo mlatsüna. Ningu mlo khakhitsü, nhethi khakhitsü, ni kini khakhitsü püzü. O tsa hipaqo chilono ningu khalu kepu shighi, ningu kümgha tsüpeni ke. Jisü ni khakulu jelo no khinjuni khwani. Amen. Isina, itsa toye Korinthia kukuhou küsü. Hile ningu wanye, ningu kümtsü pütüta küsü khapungu aghi nagine. Ashi küsü, aghungu küsü te khipe paghi. Kema ashi küsü, khoma phila küsü kini kha keu ye, tupumi limi lo them qo atan liqo no khua lana küsü kini aghi monge kümai hili lo, apuno qo azano qo ningu akemi, alo shazü kuchuve pu msave na tiphi mnya ki, keu pepsü, Alhou kümla kile chelo ghe na khe, ghe kha ingi uthono lai. Nishaji lo khamna sugar küsü, khamna BP küsü, khamna aphe küsü, khamna amlo küsü, khamna akütsü küsü, khamna akükümsü küsü, khamna ahu küsü, khamna akini küsü, aküsü jeli kheje khapu lo ngwan lamtha yide. Nighi isina hino ngizla putho ange mi tü putho anyo. Aküsü kini jeli ningu kümza phapu ngwan nacho. Titoi akukuhou ghi paksa ngene. Ike, ningu isina, akukuhou, akhoto shighi Korinthia kukuhou lo, Korinthia kukuhou küsü, junsha nye. Ipo yetla, kije, papa hi ya belgiu, sima sanye na he, chipsham. Ike, ningu tsa toye ti Korinthia kukuhou lo aküsü, tipau ghili ningu ishi kaghalu nishani. Ike, Korinthia kukuhou küsü la ilomphil na ina kitila khisa hukutu. Khile, history kimiye chekemi ghenguno history student ghi kutomo hili ngo ana inge, khile ghile ina kitila ishi pesü pinishani. India British mna khasüve keu ghili khon. Nhe keu lono pesü ishi ningu küsa je inke. India la British mna ighi keu ye 1611 la East India Company. British East India Company shipüzü, pana ye te aye kipe ghenguno ighi mo kemu lhi di shisü, hili hi, Masulipatnam la 1611 la na ighi. Ipüzü East India Company, EIC pa yo ti East India Company pi ti short lana hevan yine ke ti, pana u lhi di tipau pe khosüsü Surat la Madras ite ti Chennai shive keu lo, Bombay ite Mumbai shive keu lo, and Calcutta ite ti Kolkata shive keu hi ti khaghi je akuthupu kili khava British mghulo kile je akuthupu kili sisa kili shive masa ye ti aje kitheshi khava cho. Ike, hipaqo akuthupu pe khosüsü uve pu British mna pano ghulo kila kütami Portuguese, Dutch and French miqo ghi pu India la lhi di shi chekemu, tipaqo sasü alokhi kupugho pu akhou no pano lhi kishi tipaqo akuthupu pugho thave tsüpüzü India kha akuthupu pano lhi kishi tipau no khasüsü uve püzü itoye aghishi Battle of Plassey epikeu tipau 1757 la East India Company tipau no hi aye kipe ipaqo, lhi di ye kipe ipaqo kuchopu sasü kuchou no aghi shive pu, tokulu shive pu, tishena India la aye kipe atughu Bengal lo. Pana ye kipe pe pheve na tipau khasüsü uve keu kela tipau shela subsidiary alliance. British mna ado ado lo ayeza akhua aye policy mlasü keu, ewo na mkükini shipu Indian milau ayeza mlasü. Kughengu panongu no pishipu India juke ghulo kila India yeghi khaye akuloghi, India kuloghi. Itehi ti Lower Burma pe akeu ngo, itehi Pakistan pe akeu ngo, o ti Bangladesh pe akeu ngo, itehi ningu India ye, akuchupu India ke khaghi cho. Ike khaghi India ye ghono akuloghi pu, Alekhe, alekhe, alekhe shipu ti princely states lai. Kümtsü lo kükami a, ayekipemi a, pu pütüta, pütüta u province tipau khepuna chi India pi ani kemu itamuju pütüta chebo, pütüta pucho khapupu kha keu British mi no ithulu vekemtsa. Panongu wokhasü luvepu subsidiary alliance tipau Lord Wellesley na aza shikeghulo kila atüghü shi Nizam of Hyderabad. Tipau no 1798 lono hipau lo ikiqhilo kecho. Ike hipau yeza sükeghulo kila kititi na India state qo lo province qo lo pana yekipe akeu tipau British yekipe qo lo ilovekeu tipau hi shipe panipu ada dolo Charter of Acts pipu hipau ampi mkuku mkuku lo ghuthu bidi tipau süpe pani. Ipu tishena hipau vecheo no itaghi pana yekipe India la pekho kithe, pekho kithe tishi sü ilopu ti Charter of Act, 1793, 1813, 1833, 1853 shipu ipu qo pulo ti India mpheu ghevetsü ake toi lai. Akchibo ghevetsü, apkhu ghevetsü puno ti ve ake toi tishi ti ipu qo vecheo no likütsü süsü ilo pu ito ye doctrine of lapse tipau ye Lord Dalhousie na 1848 lo introduce shipüzü tishena hipau ye annexation policy. Ningu Nagami ghi ningu British yekipe qo lo epikeu tipau ye ningu pichemu kene, ithektulo. Ikemu kuchou lo ye annexation policy hipau ye ningu effect shipe pani kecho. Ike annexation policy hipau ye kapana yekipe qo lo süne süluvekeu kecho. Hi kaku kiyemi lakhi no pikeu no tipa doghulo kila ye khesüne ghi British mi yekipe ghenguno khesüne ilomo ketoi epi. Ighono akughushu aje kipi shi aye khala aye peche keu tükhüdoke. Ike tishipüzü hilina policy hipau lo ye ti khuno, khuno yekipe qo lo, khuno state lo, khuno province lo, akükau kahaveni, momu paji lo kiptimi kahaveni kena. Tiye British yekipe qo lo iloghuveni. Cholai, doctrine of lapse. Pu tishi shipüzü ti panongu itaghi sasü aghishi, lakhi no gholo süpu, lakhi no sasü aghishi, lakhi no gholo süpu, lakhi no sasü aghishi pu, pithi khai pu kiptimi qo kahave ye kata, yekipe kahave ye pana khasülve, pana khasülve pu, India kuchou pu khasülve keu ithulu ani. Ike British Crown, Queen Victoria, Queen Victoria je ighono popular shi chuchu ye te India lono huthu kene. Ike ti India la yekipeu tipau ti Queen Victoria aktsü qo tipau pesü tsüpu 1757 lono o 1947 Indian na aka ithulu keu independence year tipau kutolo ampe akhe kintoin ke shi British na India khasüve kecho. Ike British na India la yepe keu ela divide and rule policy. Kijetha puna ayepe, na ayekipeu lakhi na save pu ita tisi nesülve ishilai. Tipaqo gholau no tipaqo kutomo shipani Sümi ghi, Nagami ghi, aktsü kipe apkhu kipe ghulo kila British miu annexation tipau ighi pe pangine. Ipüzü lakhi na lakhi na kütsülve tsa pana yekipe qo lo sünesülve, no pana saphuve. Pu ita lakhi na lakhi kütsülve tsa pa ita sünesülve pu ti ishi ghi ti Sümi ghi Nagami ghi akuchou pu pana yekipe lo sünesülve keu tipaqo ningu no ithani ipüzü. Tishena ti 1905 lo, partition of Bengal. Bengal kije vetse. Pu itaghi ningu no ishi shi ighi keghulo kila ti Bangladesh ipe vai, Burma ipe vai. Pu itaghi pana na ai aküka Indian tsüve pu ipe kela na itaghi, Pakistan ngo India, Hindu ngo Muslim dolo kije tha keu tipau süsü pu chena agha khuti Pakistan India shi kije vetsü pu uve British mi. Tipau gholo British na ayekipe likhi kumo ikemu exploitation policy in India, economic exploitation lai. Ka kini khilaghi jeli ghi kutomo khasü ghüsüpüzü tipau lono Indian miu ka kini kümzap shuna qo aku putu qo tipaqo kümzap lo, liküsü pesü ti Britain lo khave. Tighenguno allow no itaghi tax kümzapu, Indian misho tax kümzapu tsüpüzü, tishena, ite hini ngo ti, 28% GST tax ti central ngo state tax akhülo ningu no süchemo ke, ti hini ngo shoi ko, ya ke ningu alo kha mo commission na shi. Achuqo akusho akivi lo pu chukeu ghi ningu ti tax san na shi. Ningu no Nagaland vechesi te akütau lo ke la küza kunga ku ke ni khoi ka kuchopu ningu tax san cho. Pu ite ningu ghi tax kutomo sa ya pu ite ye. Government hipau ye ite ye ti lo ta ku ko company sha mo kine. Pu ningu ti tax tipaqo lakhi jeli kutomo shange British mi ghulo kila tishi pu Indian mi ye khasüm la vepüzü tipaqo lono ighono Indian mi kumlho, akumlho khüle lo vekeu tipau ningu no ithulu ani. Ike, hile hi itaghi World War I ye ningu kishi shive kena kha chingi thono hipaqo thotoko ithi khamo keu aghi luvena we. Ike 1914 la World War I aye kha ghisha toko tipau ye hi British mi na German sasa aghi shike. Ike kile hi ningu Nagami ghi, 2000 labour corps pipu upe pani tile, inke isighi tile upu ighi pe pani. Ike, hi labour corps lo tile ningu no ti World War I lo ukeu ye, hiye, kuchou lo ye Britain mi no India mi züqho shi German sasa aghi shupheve tsüpu panongu France gha hala chenge, aghi kishi ano France lo titlana aghi shi kethono kuchou lo ye ti aghi kishi hipau ye Britain ngo Germany kuma dolo no hutupu chena aghi shi hipau hutupe pani. Ike hili Indian mi lakh 15. Lakh 60 nkeshi, lakh 15 khala Indian mi aghi shi hipau lo chehupe pani. Ningu Nagami ye aghi shi lo ye umo ke, pu ningu ye akhu amto kupulo, npunisi ye tipaqo lo upe pani kemo. Ashitomi aghutomi ke upüzü panongu ye timi ye ghila, akhu amto pukeu likhi kumo pu panongu ghi aghi shi püzü, asukuhoi sikhaye pikeu ye pa ye aghi kütsüghi mkushighi, shena aghi mhekhipu shena ti, pagholo cheu kemi ghi tishi aghi kütsüghi lupu, tokulu ajuaje kivi shipu ighi lukeu ningu no, xilhela tipaqo ghi ithulu ani pu hipaqo lono, Indian mi kutomo ghave, Indian mi kutomo aghi shi lono thivekeu tipaqo ghi ithulu ani püzü. Hi British mi no India khasüvekeu gholo no culture, panongu mhesho meghi, panongu akhila akhoto shi panongu values lai, panongu akupa akhoto shi Indian no pechekeu tipaqo kümtsü khasü ghasüpu tishena ti kulo lau timi Western, pano British mi küxü kukhaye lhoaye, pano akupa akhoto shi tipaqo kutomo India la khasüle tsüpüzü tishena uvekeu ningu no ithulu ani ke. Tishikeu lono ningu no ithulu akeu ye the industrialization. British mi no küxü kile amchopu panongu Britain lono mlakeu pesü ighi de tiu khulpe kethono industry factory jeri India la khakhi pe move. Tipau vecheo no itaghi ighono akumlo amighiu kümza pi peghive, tax jeli kümza shive, khasü khasü keu kümza pi peghive pu, tipaqo lono ti social economic exploitation kümza shive kela ye, athokha ve küsana kümza shive pu tile hina. Ighono pükümi ye keu eno kumlo kutomo India la ipeghive pu, Indian mi ye aka ithuluve pu ampe lhotsin lhota checha kemu, ite kutolo aka aka küxü akumlo tipau lono ipeghi lukhampe. Ena cultural separation. Mhesho meghi jeli qo kutomo pahave tsükeu tipaqo ningu no ithulu ani. Timiqo ye tax jeli, askha jeli kümza shive keu tipau lo kutbo khasü mlave püzü, town city lo ngo mlave pu, atha qo no kahave, momu tipau survive shinikeu chono shono khünkeu tipaqo kahave keu, idesisi pütsü ta phaina lo iluve püzü, aphulo alukichi lo iluve ke Indian mi ite kutolo agricultural country shape ke cho, ta uno cho. Ite hi kutolo rural population ye hesa kula pipu aphulo pachi khape. Eno ningu ghi, nipu, nisüghi kusha aphulo no khapu, ningu lakhi kina ite kutolo town lo khala yena history hipaqo ghenguno yene. Wovekeu lo khile history tipau achieve shi movekeu, ishi na kha keu lo tipau achieve shi movekeu tipaqo vecheo no. Ighini keu tikheli mi ghenguno ave küsa kije. Tikheli lo tipaqo, pai shi khe kümla pu, shi kimthe shi, kha kümla pu kümza pu, pe pheve tsa keu tipau ningu no ithulu ani. Ike, Corinthia kukuhou lo aküsü jeli kutomo akeu, hi te tikhisa do lakhi, ti British mi no keu tu India la yepe vekeno tipau ti introduction shighi, nongu vile pulani pu ite ye. Akukuhou, Corinthian kukuhou lo aküsü akeu lakhi kini ishi ningu kasüsü iqini shiani. Ike hili, Corinthian mi kaku atughu akhe lakhi, ningu gholo ghi, ti sümtsa mtha kemi, timsha ye lu kemi, timsha ye kilo wo kemi, tipaqo ningu gholo süghü püzü kutomo ani. Ishi keu atsa no eno sümtsa uno piveni, uli yepuku tsüni uno eno ti kimiye mtsa uno yepuku vesü kuno pulo tishi juve peni uno tishi kini, shi lakhi lono kini, shi khavene la. Atu lakhi no aghau kini dakhi lo pike to ishi vene ti no tipaqo lono kuto pesü hi ighani. Ike, akukuhou küsü, Corinthia kukuhou lo aküsü kutomo akeu ningu no kuchou esü lo ithulu ani. Ipu Paul no aküsü kini hipaqo shipive masa keu tsa, pesü Corinthia akukuhou lo kütsü shika keu ningu no kuchou esü lo ithulu ani. Ike Corinthia akukuhou lo aküsü atughu ye kükha kümla, disunity. Corinthia akukuhou lo küpülümiqo ye kükha kümla keu ku, ngo Corinthia akukuhou lo Paul no pishipo pe ange, ina la, Chloe na kipo lo mna, ivile piva ke nongu dolo mtomsü keu tipau anye pe anye. Athiküzümiqo. Kristo phimpi tipau lo nongu mtomsü keu tipau anye. Ipüzü nongu dolo kukhomo keu tipau anye. Nongu dolo lau mishi keu tipau ithulu anye. Nongu khami no Paul lami, nongu khami no ide chile wo akhe lakhi, aro chighi lono pisi khike ulo kila, nongu ye akükümsü lakhi shimla keu, nongu ye akimji lakhi shimla keu, eno nongu ye in agreement, lakhi shipulo kham lakeu tipau, nongu akukuhou lakeu ino pishipo ithulu ani. Akimji akükümsü lakhi shimla keu tipau ithulu ani püzü. Hili ye Paul ngo Apollos kümala jeli ke pe pangimi ide chile wo akhe lakhi, aro chighi khakhilo jo pena pa ye, kile ye, nongu ye khami no Paul lami, khami no Apollos lami, khami no Cephas lami, eno khami no Kristo lami, he nongu ye Jisü Kristo pesü, kuva pinik je tha pesü ngo va kesha. Paul no ti Corinthian mi qo vilo pe ange cho. Ide chile wo ningu simi qo ahoju kela lai. Kije tha pini keu kutomo ningu ithulu ani ne. Ina tsala ki shi pini shani. Ningu ye hili hi Sümi Baptist akukuhou purana baza shipu ngo ani. Ike, nono, jubo mishaghi lo, yeptho mishaghi lo, chophi mishaghi lo, awo mishaghi lo, achu mishaghi lo, asü mishaghi lo. Ikemu ningu ye Kristo mgene, Jisü kipulu mgeuno aye shikelo, ashuluko abulo shikelo, ali alagha shikelo, kije thakelo, nono Suruto area lo ighaghi lo, nono Satakha area lo ighaghi lo, nono Akulto area lo ighaghi lo, nono Aghunato lo ighaghi lo, ikemu no ite ye wo hili Purana Bazar lo khüsüva ke. Kulo lau Western Sümi Baptist akukuhou kükha kulo khüsüva ke. Outu kiqe shepe nono khuno khuno kuko lo aghi na mu, SBK Aizuto lono sügha aghi na, nono SBK Zunheboto lono sügha aghi na, nono Sabak lono sügha aghi na, nono khila khila lono sügha aghi na, outu kiqe shepe kuko nono pewo akukuhou hipau lo süpüzü ngo va ke nono ye. Kulo lau Western Sümi Baptist akukuhou kükha kulu WSBK mshive püzü kuhau va ke akümsü tipau pulo. Nye WSBK kukhom ke pu, no ye hili khüsüva, no ye hili khüsüva pu, no ye ite tolo kükümsü hula no area, ide chile wo hula kümsü aphi, ajo lo kümsü aphi, no ye tipa no association lo ni ighi ke pi kümsü aphi, kichele aphi. Ya lo shikim thana ti, Alhou no pa küpügha ghi kihu ke shelam thana. Ni lo ta cheklo kilo lo ile chumo kidi malo ngo pu, NP school lo ipa chuno, post commander shi cheke ni khekha outpost lo nung, tomo no itha nenge. Nye tili ngo pu nyeghi, NP school lo hili, school, iu school inga tughe ye chumo kidi malo na shi na shi. Ipu na ipeke itaghi na aküxü kithe pu Alhou tsa pukuthou no ighena itaghi WSBK missionary shi pu WSBK lo mlaki pesü chinge. Nye SBK ntomo num kumo, nye SBK Aizuto mimu kumo, nye WSBK mkecho. Ishepe, iutu kiqe shepe, sono hila süpüzü mla ithanke. Ike, nono SBK Aizuto mishaghi lo, nono SBK Zunheboto mishaghi lo, nono Sabak mishaghi lo, nono Aghunato area, nono Satakha area, kuno kuno area, nono Chophimi, nono Awomi, nono Achumi, kuno kuno ishaghi lo ikemu, no ye ighi pu Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar lo khüsüva ke ono, hipau akukuhou hipau lo kipulu mimqo lo kulo jipu inisü pu Alhou tsa lono, hili hi kulo jipu kümtsa thunkiu tipau lo kümsü pu kulo. Inthono, pa ye tipana mke, tipana la mke, pa tilana ighi ke, hulana ighi ke, hilana ighi, tipaqo pikelo. Hi Corinthian kukuhou lo aküsü kükha kümla atsüghü yele. He, nye Paul no lam, nye Apollo no lam, nye Cephas no lam, nye Jisü no lam. Ite ye Alhou kemi ningu je hingwa ngele. Reverend Rochila pa ye, Pastor Ukato thona, mo Reverend Tohovi thona, Pastor Nyeviku thona, English kimi chekemna, Pastor Twinkle thona. Chole, tishkelo. Ikemu, Pastor Twinkle ghole niklai lo gha nangya dadu lo vocabulary lakhi agina vesi pato yok mo yumba. Ike, ningu lai, hi Paul no pe akeu ye, nongu ye tishi pikele bi, akchopu Kristo lau mi, pu Kristo lono khoyo pu kümtsa angela. Akimthe kükha khipengeu no kuluva ke. Te ono lau mi shike pu, kükha kümla tipaqo, kuko kümla tipaqo akeu kümtsü khive püzü nongu ye lakhi shimba. Ye nongu no tishi agha ye nongu ye Corinthian mi akini wa ki akini ajo küthüle pe akeu no le. Nongu ye te ashile mena shi. Nongu ye te ashile na khan na shi. Nongu no kukhumo, kitimo, kighe, mto, msho ye nongu ye te Jisü lau kumo. Nongu te ashilo no kha pi. Hi Alhou tsa no pangiwa. Nongu te ashilo no kha pi pu, nongu no ashilo no kha ke kutolo nongu lolo anya kushu anani. Nongu lolo mtom shu keu anani. Nongu lo kukho kughe keu anani. Kukho kighe keu anani. Pu tiye ashighola ke. Eno nongu te ashighola uno kha pi ke bangicho. Ike, kükha kümla, tipau no Corinthia kukuhou lo. La, kije tha keu, lau mi shi keu, alia lagha shi keu, abolo mi shi keu, te, ono tlala ke na shi. Ono tlala ke. Jimo mi hekütsüve, achu mi hekütsüve, awo mi hekütsüve, area mi hekütsüve, association hekütsüve, te tlalam tlala ke na ya kuhou mqo, Alhou timi qo. Tighenguno, ningu tipaqo ye kümtsü qhepu Jisü Khristo jelo no kukhalu vekemi keu lakhi shibzü che kümtsü masa keu, lakhi shena khümasa keu Paul vecheono Corinthia kukuhou lo, shikumto keu tipau ningu no ithulu ani. Eno Paul no ighono akumto shipe keu ye lai. Aqo ahola kukuhou lo kinimi no, akumtomi no, kumlhomi, mixemle kimi, tipaqo vethalu pu. Unity in the church. Akukuhou lo kükha kulu tipau shiani keu no. Akukuhou lo tipau kuloni kughuvu keu lakhi shiani keu no. Kijemi no, kushumi no, kinimi no, kighithemi no, vetha kulumi no, mixemle kemi, tomo chimo kemi, mthana ghi kemi, kumlhomi, mighimi, aveküsami, chimemi, tipaqo sasü, tipaqo vethalu pu, tipaqo sünhekche pu, khülo shivancho. Paul no pi akeu no cho. Eno, khumu ighono, alokuthu akumto shi amo nani, khumu alokuthu mixemle amo nani. Ipu khüsüsü hu kela, khükhudo lakhi lo, aküsü no keu, akhi no keu, tokotogha no keu, müsümha no keu, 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 keu no kela, timi kümtsü khüla veküsa, shiluküsa mixemle keu do ighi nani ke, tipau tokhudo lono kuphu kile khakhi kile le pancho. Paul no itaghi highi pi akeu no, Corinthian kukuhou lo ye timi jeli ke, Greek mi ghi, Roman mi ghi, Jews mi ghi, le, tipaqo kümtsü kükha pu tihi ningu, Dimapur atoi keu ke Corinth ye, ike Corinth tipau lo ye timi jeli keu, tipau lo kukuhou keu, panongu ye tile Corinthia, tipau, Corinthian mi ghulo kile tipaqo lo ighono noble family, ighono alia lagha kivi lono ighi pu timi, ighono akighithimi alo kütsümi, ighono panongu status tipaqo aghi keu, atsa alia kivi shi pithi shi tikemi, tipaqo ighono, orator, tipaqo ighono aki kihu kije ithulu chekecho. Ike tipaqo likhi ju kimchiu ve pu tighenguno, Paul no pi ayu ye moi, ya shighola ke. Ikemu ilo akukuhou lo ye nongu ye status tipau maintain shikelo, akumto tipau lo juvuku kekolo, raja tipau kümsü kevilo, ikemu tipaqo ye ayeghi lo küxü lo haye kebüzü nongu ye akukuhou lo ye ilo ghebüzü unity. Lakhi shipu salu kilenkeu, khilu kilenkeu tipau practice lo. Tipau kapu sabzü tipaqo pe phena, küpülümi qo ye tishi, khülo ipi shikaphe keu ningu hile ithulu ani. Mark atsa kikha khe 12 ajo, 38, 39 lo Jisü no pi akeu ye, ayeza shikikami khunoqo no chije bo, boi keu phipusü, iqhoi qini shi eno alikishi aqo lo aki kihu laju cheni keno jukutolo. Shipancho. Panongu no synagogue lo aki viu eno aghulho lo ghi aki kihu pu lakhi pukha cheni. Cho, Alhou timi qo. Jisü no pikene, Jisü ghi Paul gholo, Paul ghi Jisü no küküsü tipau pesü akukuhou lo pikene. Khunono alhokuthu lo aki kihu mine cheni. Khunono alhokuthu lo ni kümama. Khunono ni kepi, pana kiviu, pana kiniu, pana kijou, pana kushu, pana kihu masa, pana ikhilu masa, pana khokh masa, timi alhokuthu lo pana kükümsü lo masa pi kümsübzü, aki kihu pu iqho kela, iqi kela, aqo aholo kutbo kela, kulo ju kela, tipaqo mine ghi saphe acheni, iqho iqi acheni kena tipaqo jukutolo. Ishi pancho. Alhou timi qo. Ilo ningu no akukuhou lo ampi shi akeu lo ningu no Puna Bazar peno chiche keu lo ashila, ungu lo ningu tipaqo mine mighe keu sakphemi. Amomo. Jisü no timi qo vilo pikeu ye hipaqo jukutolo shipikene. Ayeza kükütsümi, shikikami, ashila ungu lo sakphemi. He, mpavi kepikeu, ni kümama kepikeu, tokeu khuala, aghi aye. Tipaqo ye aki vishi jukutolo shipancho. Aki kihu mine mighe cheghi kemi, tipaqo jukuto kugholo shipi pancho. Panongu dolo, aküküpüna, aküsü, akiniu ye, akimthe kumo, immorality. Akimthe kumo küxü. Corinthia kukuhou lo timi qo ighono mthe mo keu tipau. Ike Paul no ishi peni. Ye, akukuhou lo ashupa asala tipau ta tomo shani keu ikini lo ilo ghivani. Ti Alhou tsa kiklo we, Corinthian mi akhe 5 ajo 1 la. Tipau ivila pivai, timi no. Ike nongu dolo kipti toti lala mthemzümo keu tipaqo kutomo ithulu ani. Eno hi no nongu lau ye keu ye nongu ye khilemo timi hipaqo. Kipti toti küxü laghi lo mthemo pu itsü shüpu sala chekeu timi hipaqo sasü kulo jikevilo. Hipaqo küxü laghi pula cheghi kemi, tipau gholono, hile ajulho mla chekemi, kütami thaigha chekemi, shomzü chekemi, küpka kimkimi nongu gholo akeu tipau report wo ito ankeu. Timi hipaqo gholo yele sasü kulo jikeu mo pu, aghulhu lipalam kümtsa iqa pu hipaqo sasü chuku shom shikevilo pikeu, aloksa sasü tipaqo kaha kili kevilo pikeu tipaqo pikeu hile hi ithulu ani. Corinthian mi akhe 7 aje 8, 9 lo jukeu lo kila, kila kupu shimo na akekho, tipaqo vilo kipe. Eno nongu ghasü lupu nongu self control tipau apu kutu küsükhe nongu lo aye, kumkumo ya kipo shimo mo. Ikemlai, nongu no alki ampi ghasü mlampüzü, nongu no piti püzakhe amino nongu piti akeshi tipau hu no passion lai. Aloküsa tipau hu no nongu piti püzakhe nongu kükümsü nongu khü piti püzakhe akepu ye, ka kipo shive masa ke. Epi pikeu ithulu ani, ajo, ake 7 ajo 11 la, tipaqo jukeu lo kila akimi anipu dolo ghi, lai. Kütsü kime, tipaqo akivi shi pe phemo pu, akimi na anipu lau submissive ti, akho kighi shimla keu, anipu no akimi lau ti, tipaqo shimla keu, tipaqo vecho no, akimi na anipu vecheve, anipu no akimi vecheve keu, küxü lo aye mthe kumo. Aküxü lo küsa jeli tipaqo kutomo pe phe akeu, nongu tipaqo shikevilo. Ipu anipu ye kilemu akimi lau no akipo ikhasü veni, epikeu tipau shike, tipau pike, tipau kümsüke. Akimi ye kilemu anipu sasü ikha veni, epikeu tsa pike. Tholai, Paul hili hipaqo ishi shika pikeu ningu no ithulu ani. Ike, akimthe kumo Corinthia kukuhou lo, ashupu asala, kipti toti küxü lo mthemo keu kümzap. Tinguna alau no tile ye, goddess Artemis, Artemis hepchenge ke ti, tipau Artemis temple, tipau Corinth la cheke. Ike tiye, te, kuko kirishe chekeu loliu paniwa ti. Ipu paye toti mla kutomo pa philo shisü pu pana kümlu pu pau temple tipau le, ti prostitute, ashaji tipau pesü kimije na, ashaji la ashupa sala vecho no peitha chekeu tipaqo no achineki, Artemis chineki, tile khathone shoto timi tishi khepu chena, akümla tipaqo shi chekeu tikutolo Corinth la ithulu ani. Ike hipaqo ashila kha keu city la keu tipaqo küxü lo aya no ilo, akukuhou Corinthian akukuhou lo, aküsü lo küsa hipaqo pesü ilo gha keu, o Paul tove keu Paul hipaqo confront shighi. Hiye, ningu Khristomi küxü lo aye kumo kine, ashupa asala, anipu akimi vechekile püzü, aküxü mthe kumo hipaqo kha keu ye kilamo ningu kumo. He Khristomi küxü lo aye kumo. Eno nongu Khristomi qolo timi khami eghono akha shikeu, ala kimne shikeu, pana ghokuma mo keu, pana la shinkeu, ajaje küpkha tipaqo greedy lai. Ala kimne tipaqo kutomo ithulu ani ke, ala kimne tiheghi achipi kumo ke. Alhou kheve püzü, theme kütau no ighono akhoto shive püzü, idolatry. Vejo ajulho mla keu tipau likhi tsa pe amo kemu. Na Alhou nguna lau. Ni kümla niu akhoto shi kümsüve keu, ningu tomo hipau lo ilo pu kugha pena palai. Alhou nguna lau ningu no ighono amlo tsüve keu thi alaghi jeli kümza pane. Ningu hili hi moni maya akucho pungu pinanye, nighi süpüzü. Alhou ye pulanye panye, Alhou ye pape chene panye kemu, niu kikimi akiviu akikhau no pesü Alhou tsümla keu küpülümi tomo khani shi. Khaghi ghi tishiuve kena we. Akiu na khoto shive, service na khoto shiuve, leading na khoto shiuve, akümla kutha na khoto shiuve pu. Ye timi khim khamie, akimi ghi uno kohoke kohoke pu toka he. Akimi ghi uno Bible phike pu toka he. Akimi ghi na, khakimi ghi na, anpa town le akimi sasü ngo pu akighi shike pu toka he. Akha kimi ghi na, küpülümi gholo Sunday la khanda la kitha ko ha, yu ghi, ti ghi pu kohoke pu toka he. Te ku la khilo chengi la tikümsü cho. Idolatry. Ajulo Hindu mtoi, Muslim toi, mani ngo kukena asatu kümla mtoi, ajulo mla pe khepu, mla keu tipau na ajulo kümla pe amo kena ikemu kucho yesü la phukthoi lo keu kula, te ajulo kümla pe ancho. Akai kiniu na khoto shuva na shi, akümla kükthau na khoto shuva na shi, atown li kipi kena khoto shuva na shi. Tipaqo akhoto shikele pe amo. Kima Alhou vecheve ghi na tipaqo akhoto shuva te idolatry shiva kecho. Ike ti tipaqo revile. Timi thai gha chekemi. Corinthia kukuhou lo timi khami, ghono timi lhoksa. Pana kichi la, pana mli la, pana kükümsü la, ka pana ya chi pipu self righteousness bangi cho. Eke tipaqo timi kümza pu ipeghive. Epo tipaqo no timi thaigha la, pana sakphe mthaigha, mpe mthaigha, ashila sakphe mthaigha, lo akuko la mpe msha, yim kuto lo thaigha uve keu tipaqo ithulu ani. Tighenguno Paul no tia chipi kumoi. Timi thaigha chekeu qo tipaqo achipi kumo akuko lo tipaqo ye shikimtheve masai. Chu kümzü sho kümzü no kümza pa kuko lo ighiuve. Ashila, aji, maye kükena, dawe jeli chu kümzü sho kümzü tipaqo kumo puna ilo ampeu ghuluk tolo ghi chumzü shomzü ve keu tuk tolo ghi ithulu ani. Ena, küpkami, küpkami. Küpkami alaghi jeli lono itsü timi kibi alile xükeu tsa pi amukine. Ikemu ami kuchou kumo lono aka kini pesü kiu kiu laghi lono mu akibo lo peghi keu ita aküpka kini Alhou timiqo. Ike akuko lo aküpkami kutomo ngo vekeu lai. Paul no, Kristo kuko, Kristo phimpi lo ye küpkami ye, tiye shikimtheve masa ye pipu tishena. Hi poko vecheo no akuko shiphikhisü akeu ithulu püzü Paul no. Corinthian mi sakhe tsügho ju 19 lo teu no pi akeu no, he nongu ye lai, nongu phimpi ye Alhou chine ke pimtha kesha. Ipu tiye ningu shi nna shikeu kumo na kemu, niu kumo ke pa Alhou no ntsüpe panke, akhipi, atuthu, angwagha, Alhou no, ayeghi no mlakeu phimpi ipu lo sütsüpüzü nipu lo khan peke, aphimpi ipu ye Alhou kümla no khoto shinthono, alo aphimpi ipu ye Alhou pulo shinkeu no khoto shinthono, akimthe küxü, ami kuchou küxü, aghibiu küxü tipau xünkeu no khoto shinthono, nongu kishipüzü Alhou phimpi, Alhou no kümgha tsükeu akimthe phimpi ipu shikuchu banke api pikeu ithulu. Aküsü aküthü ye, unku kile ena atsa kügha keu, accusations and lawsuits lai. Kümza pshi lakhi no lakhi unku kile. Corinthian akuko ulo tipaqo kutomo shi peghiva na shicho, ipu tipaqo uno pesü atsa kügha lo, ipu public meeting lono atsa kügha, akha lono synagogue lono atsa kügha ithulu keu lo kila Paul no Corinthian mi akhe tsügho, ajo lakhi lo pi akeu ye, ye nongu no akuko vehu lo aküküpüna kiu kiu ipeghi pinamu. Akuko küpüna jeli ye, akuko lo Alhou khemeni, akuko lo sakphe meni, apostle meni, shikika meni, Timothy ghi nongu lo pu pe pani la, ni ghi nongu lo ngo che pu pune te Timothy ngwai, kukena ti tipaqo dolo sakphe meni ke tipaqo sasa kukha kirin shipu nongu ye, akuko küküpüna ye, akuko dolo no khathave kipu kethono, pesü nongu ye ashila, court la, ashoi pepu, ye amlo ghi mepu ye, sim küküpüna, akuko küküpüna Guwahati High Court la ingene. Alhou timiqo. Khaghi no shiva pu khaghi no khava keu khung mo kashike. Isheli history tsa va keu. Ye tipau gha kipideni ngo khola ingene. Ami kuchou shimo vekeu, achipiu shimo vekeu, Alhou pulo shimo vekeu, tipau ye tikhali la ningu tipau ye kholo no ingene consequences a anke. Alhou pulo shimo vekeu tipaqo ye ningu kükhalam ghamo vanna shi. Ningu tikhali mna mghamo vanna shi. Ningu kükhalam ghamo vanna shi. Teu no achipiu shilo. Ami kuchou shilo. Alhou pulo shilo. Alhou tsa lono kiu pipe pangena tipau lono khilo. Epa kiu ye. Mghani ki ghenguno kene. Ike. Hili hi. Hili hi ithulu ani. He nongu ye aveküsa, shiluküsa ipeghi kela, küküpüna ipeghi kela, tipaqo pesü ashilem lau kipu kumotono, ye nongu mthave ani shina. Timi kulo lakhi ningu Alhou küpülümi Jisü jino khulve kemna, kungu mshoghi kugha thabeni shangi hile phisi khikela la. Akhe tsügho le phisi khikela ti ithulu ngine. Keno ngo kishipüzü ipaqo pesü ishive ani. Hepu panongu kukhu kumo kiti kumo panongu dolo ipaqo shikeu huno tilkhe kumo pu pesü wo Paul kutolo ghi, apostle mi kutolo ghi attack shiva kena pi Corinthian qo we. Paul ye tishike, la, Peter ye tishike, Apollos ye tishike pi ti te pana sakphe mi kutolo ghi cho tipaqo cho ghi judgment shiva na chike, Paul ni de shilo wo ningu no hili, ithulu akeu ye. Corinthian mi atughu akhe 9 lo Paul no pi akeu ye la. Nye ku khopeve gem tim kumo kyo Corinthian mi qo. Corinthian lo mpe anke. He nye Jisü ju ithulu kemu kumo kyo, nye apostle mi kumo kyo. Cho. He nye timi tipaqo ke, kishipüzü nongu ye ithele sho kugha thabe anke. Nongu kishipu sho kugha thabe anke, time nye la, nighi ilki sho ghi kugha thabe chomo ke, kughengu te kono tlala ke. Nongu no sho kugha thabe ithuve keu ye te tlala ke pi Paul no pikeu ithulu ange na ili we. Akhe 9 ajo 3 lo we. Keu ghengu. Kugha küthau akijeu ye Jisü cheni ke Jisü no isho kugha thabe no inke tino kije kethono nongu no isho kugha thabe uve keu ye te ithulu ke. Alhou timiqo. Nkukile. Kukhumo kitimo atsa shale shi kagha püzü tipaqo lono kutomo lakhi no lakhi shou, kagha thabe kile lakhi no lakhi ngukile, eu sakiphe lono ke, e nono tishive ke, nono tipau lono tishive ke, la, tipau kümla lono achipshimo ve ke, tishive ke, ishive ke, epi kukhumo kitimo keu qo lono itaghi he aküsa küthü ye ngukube kile keu ngo atsa kükha la. Kheje hi panongu no synagogue lo kümqo keno, kheje hi panongu no aqo ahoghi no küpütsa ngeno, tipaqo kucho pulo kukhumo kitimo keu tipaqo kutomo ipeghi vekeu ithulu ani ke. Paul lo itaghi akhe ta chasho lakhi kini lo pi akeu la. Ningu akuchupa akighi thi ani ne. Ikemu akighi thi tipau ye ningu pesü kheza ve pecheni ne akighi thi alokütsü ne. Akighi thi alokütsü ye tipau ye ningu pesü kheza pe vecheni pu, akighi thi alokütsü tipaqo ye khani lo shi khepkumo vecheni ke. Knowledge puffs up, but love builds up. Akighi thi alokütsü tipau hu ye timi pulo kheza ve pe pa kumcho tipaqo shive cheni ke mo, kikimiye no shi khekile cheni ke. Kikimiye tipau no shi khekile cheni ke. Cho. Ipu Paul no ajo kini lo pi akeu la, timi khu no kela pa ye kukena ithani pi kümsa gha pa ye tekhumu itimi pe vancho. He ina ithani ye thoka kümsü ina ithani, ashighi ina ithani, amughi ina ithani, ina hije mlai ghi juva, ina hije khu juva, tipau veulo ina ithani, ina hije loss va, hije profit shiva, tipau shikela profit ku khemi ghina ye ti ina ithani, ampe hije experience pi, ningu kighi thi tsa, ningu lok tsa, kümza püza suve ne. Nikta ke keu kümza shi suve ne, ke Corinthian me tisha ina na tomo we. Ikemu Paul lo pi, akighi thi alokütsü le. Timi pelo kheza lakhi ve pecheni ne kemu, kikimiye no timi shi khecheni pu, tsala nongu dolo khu alana. Pano thoka kümtsü ithani pe gha pa khumu itimi pe. Alhou tsa. Corinthian mi atughu akhe ta chasho kini lo. Eno Corinthian mi akhe tsügho. Ajo 12 lono pesü iqikela. E thoka timi kümtsü timi no pini ale. All is lawful. Kukela küküpüna lakhi lo gha yeza lakhi mla kukela küküpüna lakhi lo gha khakta lakhi shi, Paul no ti Corinthian qo lo pa ye nongu no tisha yu la, akcho pu timi no kugha ithulu ke thiu ye everything can be lawful. Purana Bazar mi ningu akoi khave kela kumo ya akoi kive che sai 12 zui pe movin. Khakta shiva lawful gene, tigine. Ke Paul no tipa inge cho. Thoka timi kümtsü timi no kughu khathau va ye te lawful shive nene. Ayeza ki kile te achi shive nene. Ikemu tipaqo ye timi ghenguno khaki khepu. Timi la shikeu, Alhou la shikeu, Alhou juküvü shilukeu tipau shiluchoboi. Nye ikha nye. Ikemu tipaqo pula khilemu ikhasü ikhasü ve pechemo ke. Paul no pa inge cho. Ipa ajo. Akhe 10 ajo 23 laghi te atho pa inge. Thoka timi kümtsü ayeza ki kila chip shive nani ne, ayeza mla huva ne. Ikemu tipaqo ti thoka timi kümtsü timi shi khechemo gene. Ipu ita thoka timi kümtsü ayeza ki kila chip shive nani ikemu thoka timi kümtsü aqo aho shi khechemo ke, akuko shi khechemo ke. Teuno Kristo kikimiye, tipau pesü shi khekile ngi tipau lo kümsü pukulo. Timi abidiu, aküsü abidiu ningu no ithulu akeu ye. Akimthe pu kümla la shipmi keu. Akimthe pu kümla la shipmi keu, holy ordinance. Panongu ye ilo akukuhou lo mla keu lo ilo kughou hi Corinthian mi akhe 10 khakhila pe akeu no kughou no nongu no ighi kümtsa nge na tipau lo akivi shinkeu kumo panongu ye alhoksa shikte keu kughou pheke. Nongu no kughou no wo küpütsa nge no, nongu no wo kumqo nge no, nongu no aqo aho hekütsü nge no tile ye shikhen keu, akivi mla nkeu, ashangu thon keu, kumo panongu kütsa kungo nkeu, tipau shipsa kte nkeu, kukhuma ke timo keu, tipaqo khukutho pheke. Eno, nongu no akukuhou pipu wo kümtsa, kutupo keu lo kila. Nongu dolo division, faction, la. Kukhuma keu, kitimo keu, amqau lo shi keu, kutomo ipeghive chene, Alhou she. Ningu tla kipu thogoni. Alhou she. Shikimthi qalunani. Ike, ghou nongu no kümtsa ighini kena. He nongu no hekütsü kümqo pa Alhou juküvü shingi Ampeu ghulhu chungi ighini kena. Nongu tipau ghenguno ighi chemoe. Ikemu nongu elai. Nongu qo ye ighi püzü tilina nongu pututa ghükhau, pututa la shinkeu, pututa, kukena tipaqo pututa chipiu pukhave pu chono, shono, tilina chumzü, shomzü pu kütami ye müzü thitüghü thingo keu lai. Cho, Corinthian lo mpe ange Paul no. Ipu, timi hipaqo lai. Timi hipaqo nongu no akukuhou la ambi kucho shimo keu, akimthe shimo keu. Timi hipaqo kutomo kela. Nongu no müzü thitüghü thaye nongu kila no chunpe. He ghiba akukuhou kümla no chuma sanye shena, shoma sanye shena. Be chuma sanye shena, lo chuma sanye shena. Nongu pututa kila no chuvele, shovele. Paul no pe ange we, ajo 22 la. Aki lono tsaküsa le, chushove pu ighi pu kuno hila Ampeu ghulu shingena, kuno akukho kümla kütha shingena, kuno Alhou jukupu Kristo kuko shi khenkeu lo nongu ighi püzü aküpülü lono, aki kihu lono sükümsa lono tipaqo mlani thono. O nongu ye Alhou kümla pipu tilino ku, tilino chuchono, shono, chuküzü, shoküzü, la. Pujo khi ba khi chu sho la, peitha pepime la, he chukelo shokelo pe amana Alhou kümla la la. Ikemu, asha tham thakeu tipaqo nongu shikeu kumoke. Ti Corinthian mi lumpe anke. Müzüthe pa nongu kilono chuvepu ighinio. Tüthe pa nongu kilono chuvepu ighinio. Kishipu ighipu nongu akukho kilono, tila na bechu cha sho, tila kena shima sanye shena, ti tila pe anke cho. Corinthian vila. Pututa kilono chuvelo, pututa kilono shovelo. Ishimo ke ghenguno, akuko lo akimthe kümla püsa je tipaqo pepimi ke ghenguno, Alhou kümla mla püsa ke ghenguno, aqo ahola ajipshimo ke ghenguno, hipaqo, akhoto no küpülüm no Alhou kümla vehulo pesü tsüvekeu hipaqo nonguno, achipülo no pepime peithamo ke ghenguno. He Alhou kemsü mopu, nongu lo kichimi ampemi anke tipaqo sü mopu nongu shivan na shi. Corinthian mqo vile penke. Cho. Tighenguno le, tighenguno ajo mkukin le, nongu khamiye, ajo shighi le, nongu khamiye tighenguno miqemile ke. Aküsa kini nongu pila khapu va ke nongu khamiye. Tighenguno nongu khamiye thike thiva ke. Cho. Akimthe shi khamla ve keu ghenguno le. Tighenguno nongu ye kutokupu masa keu tipaqo hi ithulu. Apungu. Corinthian kuko lo küsü apungu. Ena shekhau shaghneni. Aghungu logho peitha pimkeu. Aghungu logho jeli kutomo Alhou no Kristo kuko shi qhepengeu no tsükemu tipaqo peitha pimkeu hili ithulu ani. Corinthian mi, akhe chirkin. Yono Paul no Corinthian mi küpülüm qo vile pe akeu no, nongu ye le, gholo lakhi ya sükümlami atu kümlami shi cheno shi. Ike nongu ye kuchou ghungu nongu peitha mono shi. Ikemu nongu ye, gholo lakhi nongu ye akümtha lono khücha yemu Jisü je pülü luve ke thiu ye. Alhou ngu kimthe tipau hu no agho jeli, varieties of gifts apange cho. Services and activities. Alhou ngu kimthe no agho tsükeu tipau hu no agho jeli tipau pesü akümla jeli. Akütha jeli. Alaghi jeli kümza pülo no Alhou la shilu kuko la shilu kepu tipaqo lono tsüpe pani pu tiye Alhou lakhi no pesü nongu tsüpe pani ke. Ike ajo tsünle juke ghulo kila, aghungu gho pekiphe tipaqo kümza pani kemu tiye kümtsü lakhi. Akivipu kümtsü kivipu common good. Ike nongu ye aghungu gho tipau ye, akuko shi qhepeni tsüke, akuko la shipeni tsüke la ye, common good ghenguno tsüke la nongu lau shawa na shi. Nongu no, nongu dolo no nya kijeu ke, agho nya kiviu pen ke, la. Nna prophecy gho pen ke, nna kütsü gho pen ke, nna mlik thenle pikeu tsa pe gho pen ke, agho tipaqo nongu dolo no, kishiwa ke. Agho tipaqo nongu peitha pen ke. Pu sheli Corinthian mi context pivana shilai. The noble family lono ighi pu, akivi shi atsa pithe ale shi thepa aki kiu tse piu lai. Kela aghungu kimthe no peitha pu akicha mila no atsa pe ava kiu, kütau gift jele pi khe na tamlik then no atsa pikeu tipaqo no, aghungu no peitha kemu shivana shicho. Epu kümtsü no ti Alhou aghungu kimthe no peitha momu ti khami ti, tipaqo shepa aki kiu ithulu ani keu ti, aghungu kimthe no peitha keu li shivana shi. Tila Paul no penge. Nongu ye aghungu gho peitha pimeni. Akuko lo. Tighenguno khaghi ye asükümlami atukümlami ke aghungu khana yemu ite aghungu tipau tsüva ke, aghungu lakhi ani ke, agho jeli pesü akümla jeli shipeni tsüva ke, aghungu tipau vechono agho jeli ku tsaghi lo yemu ite akuchou equal. Aphipi ke, atho ke. Kristo kuko lo, Kristo jukuvupu ghenguno tsüpe pani ke tipaqo peitha pa akuko shikhelo. Ike aghungu lo gho jeli le, atughuno le alo kütsü. Huzükuna kiwa. Alo kütsü. Wisdom. Pashe lono le, akighithi. Akuko lo, akighithi aghi keu alo kütsü aghi keu le. Ta agho tipaqo ye ta aghungu lo gho, tihe akivi qo kine. Pashe lo le aküpülü kutho küzü. Aküpülü. Pashe lo le shikipivi gho. Pashe lo le akümza pükümla mla nkeu. Pashe lo le prophecy shilu nkeu gho. Pashe lo le aghungu kimchi lu nkeu, aghungu ajeli no timi peitha na shi. Ikemu ti peitha ke qo khu kipo ghungu no pa peitha nge la mtha ke qo kutomo na shi. Ikele, akimthe ghungu no peitha nkeu, tghaksa ghungu no pa peitha nge na tipaqo kimchi lu nkeu gho tighi Alhou lau no tsükeu ke. Ipu tipau shi lono, amli kithe lono atsa pikeu jeli kutomo nge ti tipaqo gho. Eno tipau shi lo. Ti amli lono pe akeu pep de lu nkeu gho gha ngine. Pive anikemu pepdemla pu ku pengela mthave keu tia kikhi khake. Ipu Paul no Corinthian kukou lo pikeu lai. Ekümza pu pianam lai. Pepde kim khaye tavilo. Cho, atsalo tlaki kenyem pipu ala shive keu pavike. Timneve thalu keu tsa pilu keu pavike. Tipangine. Eke aghojeli hipaqo kutomo anike. Kishipu nongu ye. Nongu na agho akiviu pe ake toi. Nongu na aki kheu toi. He? Nongu kukou lo Corinthian lo Alhou kemi khive pu nongu ye. Agho Alhou no hi pesa kukou shi khepene tsükela. Ni akijeu ke. Na tuku ke. Na kiniu ke. Pipe awa ke. Ye nongu ye aghungu lo gho pe thapimene. Aghungu lo gho tsüpe pa keu te o ghenguno kumo. Ikemu ilo akukou lo. La, ampemi gholo. Süpüza akukou po shi khepene tsüpe pa nge akukou thuku pulo pe thalo. Ipu hiye kümtsü kivi pu ghenguno tsüpe pa nge. Tipau gholau no pe thalo ne ishi pi, pikeu ipaqo ithulu. Ipu, aghungu lo akümla akükütha lo Alhou no hipaqo, timi hipaqo alakhi lo, apostle mi, tungkupu mi, shikükami, eno akümza pu kümla shichekemi, eti hi aghojeli hipaqo ishi, hipaqo kutomo tsüpe pa nge, nongu hipaqo kikülo no ithipüzü tishena di. New chairman akchiu no, new Alhou khem, new chairman, sorry, akitheu no ben, akchiu, pe amu pa akitheu. New chairman no, new sasü Alhou khem sasü küpütsa pu pa no shipe. Nongu Alhou khem kutomo anike, nongu dolo, nongu ghi ti rank and file ithipu tipau kiküno no mlai thakha lene shipike. He ta tsa kümza pa no ese hepe new süve ke toi. Titipa dono shicho. Aghungu küxü lo, aghojeli kümza pükhani hili, aghungu lakhi lo, khakemi kümza pükhani, nongu no tipaqo ithipu tipau kikülo no pütüta kümla pusa jelo encroach shikepu, nongu pütüta kümla sha lo cheno Kristo kukou tipau shikhelo ishipi. Alhou no, Alhou tsa tipau pikeu, panongu lo, pu pisisi ka ro shigla kila keu pene te, ikemu. Ino nongu vula pingela ya ro shigla kila, but strive for the greatest gifts. Ikemu la aghojeli hipaqo kümtsü anikemu, hiuna akiviu, akikheu, akijeu, akiu tipau, pükapütsa anikeu lo kümsüpukulo. Eno tiye ighono akivi ke tipau laghi excellent way ne ta eno nongu vula pinke pipu, akhe chighi küthü lo the gift of love. Lai. Corinthian mi akhe chighi küthü ajo lakhi küthü lo kupani te. Eno pa küta keu, hipa yeghi lo tsa kumo ka ku kena pa küta keu no amli kithelo no kungu mtsau no eno atsa piaghi namu. Eno kikimiye kha pa ye. Tinbo hekügha ke toi. Timi kimiye mtha pa lai. Abo kümsa, aki kha pa nge. Amli kithe, pa küta keu ku kena, ngu ghojeli pe phana. Tinbo kümsa, kikimiye lo kha keu ye. Ajo kini lo, eno tungkupu pa küta keu, tungkupu ghope pu tipau no ka, Jubilee lu ku kena pa küta keu, tukhotuqo akucho pu ithulu, tüsa tümo jeli pumo lekha alo küsa kikitha akucho pu ithulu pu, eno aküpülü kutho küsa aküpülü no ka ighono mishishele süpu, he ti, hile he aza keu, Naharbari izükucho, ningu high school izükucho bai. High school izükucho kahavelo, kemtsa izükucho ghi kahavelo. Asa akucho pu level shivelo pi luaghi keu küpülü kutola chi thauve, qeuve, nauto ghi tukulo lu keu la, azüghi züghi haphave keu küpülü aghi namu, ino kikimiye khala, kumo kahabai. Abo kümsa, zero, nothing. Ajo küthü lo. Ika kini mheghi pi pesü tsüve püzü. Ipi mpiu gha kipti kümla gho shi pitive pene tsüve mu. Kikimiye kahai. Kuma la shimo bai. Alhou timiqo. Aküsü hipaqo Corinthian kukou lo kümza pu ilo vekena we. Ipu hipaqo no aküsü kümza pu shipu akukou tipau shipsa vena shi. Ike. Teuno Paul no la, ko ningu no itimi shichekena, ningu itimi toi küpütsa chena cho. Chala. Eke itimi ghola na shi, ni gha tanu itimi pigha nge kiu toi pana kükümsü ku khemla nge tipaqo anile shi research lo ange cho. Itimi ghola na shi ke, ningu no itimi shichekela itimi toi pichena, itimi toi kümsü chena, itimi toi kiu kena akümla küküta pe phechena, ke ko ino kichimi shivekena. Itsapi yoshoghili küxü ghola ikümla iküxütha, ne kichimi ghola shiva. Ipu iti küxü shekeu te, kahava ke, kichimi shiva ke. Ye ite ya, aina lana kiti, lagi ithulu ange mla. Jisü sasü ningu agina ki kina khena pigene. Ipu ite kiti, la ite ange, ningu ite akeu ye. Ite kampi ke. Ite kampi ke, kwa lana kula kila ithanya pa te kum tha phep ke la. Ite kampi ke ne, kemu Jisü sasü kushol ke olo ke lo ningu akucho pu ithivena ke. Alhou sasü kushou lo yeghi lo kila kuchou pu ithiveni nani pa ajo 13 lo ikela. Corinthian mqo, ashekha la kuo pani, aküpülü ngo, lajupu ngo, kikimiye pana küthü likhi vena ngicho. Corinthian mqo, ashekha la aküpülü, lajupu, kikimiye pana küthü likhi vena ngi. Ikemu hi pana küthü dolo ghi taghi. Kikimiye. Ni atsa hipau ye pidi aye ni kholo ni. Aküpülü ye kughono woji sü ithulu vengena, atsütsü ithulu vengena, apu Alhou sasü kushou lo vengena aküpülü khavane. Lajupu ye kughono atsütsü lo ilongo vengena, lokta ighinge ono tina niu lajupu shipu, Jisü sasü kushou ngi ono ni lajupu shipüzü, alo kughono ala thimo vengeu ala, kamo vengeu ala tina niu lajupu shipu chenge, tipau lo ilongo vepu thimo, akhine shima, tava, alo kughono likhiva. Lajupu ithulu vana shi, avehupu kha vana shi. Ikemu tilaghi la, ningu lakhi na lakhi kimiye kile kha nangena atsülaghi. Tighenguno kikimiye ye, aküpülü ye pa yeghi ghenguno kene. Lajupu ye pa yeghi la kha ke dolo kene. Kemu aküpülü ye atsülaghi pelo, kikimiye ye atsülaghi pelo no. Kimiye kile khasüsü huno nge. Tighenguno, Paul no pi akeu ye, thime hipau lo, akhoto wa wa kiviu ye kimiye kile khivui la kile kiu. He kimiye kile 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 mtom shu kiu peghi nge. Kimiye kile kiu lono kile he na khukhumo kiu timo kiu peghi nge. Kimiye kile kiu akeu lono kile he amqau lo ja sha ya la la ga bolo mshinge. Kimiye kile kiu lo khivui la kile pu la kishin sinya kile na. Ho ho shi. Along na lo pile. Tishena chekümtsa nge. Philippian mi asüla kubeti. Kikimiye lono küpükini na mla kela la, thime thoka küme kümtsü mo pike pu khana shi. Kütsala mo pu kimpi mo pu mla lo ithalo pana shi küpülü mqo ye. Ike ningu Corinthian mi ye, tishi akena we, kihu Paul no. Atsa ipo ko pesü panongu vula pikiu ningu no ithulu ani. Corinthia kuko küsü ye ni kuko küsü ghi sha mo malai. Tini ni kuko veu le ti, ine pighi keu akucho pu Corinthian mi ghili pighi ani ne, pu ite, ni atsa jo la, kini kuko la pinsha yu. Corinthia kuko küsü, ishi ni kuko küsü sha mo ma. Ta tsa la, kiti ningu, lolo tipau pusu, pu pinsha cho. India gha khuye shukutolo British mi na khasü pe ngo ve keu aküpe aphi ne. Aka ye thulu va kemlai. Super power mu shaghi kepsha kene. Kemu niu ka kini akuchopu lipusu ve, niu shuna akuchopu khaküsü pesu ve pu. Ni ye kipe akuchopu exploit shive sikela ni ngo ithena. Ithena. Mi khasü sü poche pena chopu ni India mi shipu niu hichen ne shu. Kihulai. Ta Saitan huna akuko la küsü hipaqo pesü lo ghi vepüzü tikheli shipsa ve tsükeu pu tipaqo ighi na yene. Akuko küsü hipaqo kighi theno shikimthe luve. Ti mighani pi, live heva yeno. Shikimthe luve maye. Tikheli lo aküpe na yene. Ishina ningu na chipi shimo ve ye. Thoghu Purana Bazar la küpülümi tikheli mna aküpe na yene. Tighenguno, kiu kena Alhou no kizü la chipi shimo keu, akuko küsü tipaqo agha ye ningu. Kighithe tipaqo ningu, luthula ningu, qo gholo shikimthe na kümgha keu shilunge. Alhou tsa hipau pesü, küpülümi kümtsü lau, Alhou shepe shilu ani, kümgha keu shilu peni. Ghono Alhou qeu shikimthi Alhou tsa kivi kutomo pu kutomo ningu lo küsa jeve sikeu lo Alhou no o sakipe la lo shi küma keu shi tsa peni. The ningu aküpüghü la ashekau kisheka kighini Inoli H Hokheli achumi inkulu penike ado kivi pesü Inoli tsüveni. Alhou she. No, akighini shiweni. Pulapuju, kupukini, kimekini, pesü, ningu küxü, peghüsü chekeu, Nimpeu Jisü akiveu. Akisha kekeu pesü ozüla khesipaghi ani. Ilho, isüna, toghakhani tsala hipau lo, o timi, hije jehina, oshinikila ilo, ovlo inkhu akeu ye. Timi keu nomu akükümsü kahana, ampi kümsa na cheiloghi keu shiaghi monani, ikemu kümtsü na, ochineki hipau lo upzü, ni khüla ni na vehupu shiakeu, inkhu kela, ni tipau shikpulu nani, aloi nolu nani, Kungugha laghi ghenguno nialo kütsü ithulu nani pi, oshou pukhibe lajube püzü iloghino, inikhuluve kimi kümtsü kümgha tsüva kepi ni oshikimthe ani. Alhou, isüna aghokulu shi aküpüghü pe thavesü kemi kümtsü kümgha tsü penike okhunju ani. Isüna oqeu niwükü, nono tsükeu shiaji kivi, nono tsükeu lokütsü, eno pano pa küxü lo oqenike, oghini shinike, otsa kügha pesü timi akhe khathoni vilo asho shukeu kümla mlanike pi, pano sasü kügha kütha shikeu hu shikupuluva kepi ni amlo qe ani. Otsa chikhechile akükyan ki kümtsü pilche kulpushi, o timi hijeje hivilo asho shuvetsü. Otsa hipaqo khilemu kümsa shivetsü kevilo, ikemu chilukeu lo ningu pelono, kikimiye küsü gidi küxü lo, alau, iko ishelughi, thulughi, xülu pelo. Tishikeu vechono, akuko ulo timi hijeje heno, kikimiye küxü lo, küsü gidi küxü lo. Lakhi no lakhi lo mopikepu aghi namu, palo kutove keu küxü küpülümi shiluve aye. Keu toi, akuko hipau ye, xütsüni xülu nani kela impeu oshikimthe. Oqeu no, otsa chikhechile phukdakda shipüzü, mugha chhoishi, oshepe shive keu lo, nono pa kümgha tsü keu likhi kumo ikemu, kha kelo, pa tipanli, pa pukhu pa ulo, pa pishelo, hitoi oqengemi ipeghi lupeniu, ne pa kibo gheuno nikhutsü ani. Alhou she, isüna nono ningu kimiye no, ningu kümgha vetsü keu hu, pesü itaghi, ningu ye ikhauve nani kemu, o alo ino keu, eno xü kipivi küxü xü keu, kungugha meghi niu shinikepi kümsü keu huno, nimlo lo chito ishi alo ino ghi, lakhi no lakhi lau ikhau lupenike, o kimiye kini alo ino keu no ningu sasü wosülo pi, nimpeu Jisü keu cheno apalhou lo nikhu ani. Amen. Alhou she. Ileno lo. Alo kughou.